Aññí yíantukkúa añárar uggúa Rohingya bura manúic, ekká video clip fúnilam, bicí afsús lager. E Rohingya ókkolor hálot, e social media ibá nirire hot faidde eriya. Aijja añárar Rohingya koum dorbodor kiyólla ógiyoi goi, aijja añárar Rohingya koumor dhoilla bodhoilla zalim ókkol kiyólla musollot óiye, e aij social media nirire hot faidde eriya kiyólla? Añárar Rohingya koum mazé aksoriyotottú akida nái, manhaj nái, iman nái, kussú no sine. Manúic ibá 70 bosór umor óibo ya. Ibáye hotá ekkán hoói zargói dé, ibá hondilla gaddhár mazé foredde ibáye hoói no fare. Manúic ibáye hotá ekkán hoói zargói dé, besarar nati hondilla gaddhár mazé ibá fororgói dé, ibáttu honó cuur nái. Bicí afsús lager. E manúic ibáye hoódde, zennúa niki dhahañt uggúa neillé ataiya zalim, ite Rohingya ókkolor imanoré hefazot goijjé hoódde. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ite Rohingya ókkolor imanoré hefazot goijjé hoódde, dekkó né? Rohingya ókkolor Islamor hefazot goijjé hoódde. Ín hottór Allar hondilla tuhmot lagedde, dekkó né? Allahu subhanahu wa taala Kuran mazé hoódde, Allahu subhanahu wa taala din Islam yián Allaye ki nazil goijjé dé? Allaye hoódde yiánoré Allaye hefazot goríbou. Tóiyore itará hoódde yá ataiyaye hefazot goijjé hoódde imanoré, Rohingya ókkolor. Yáni ataiya neeli baade, ataiyar age yáni Rohingya beggún kafer accíl niki? Zette niki ataiya neeliyore Rohingya ókkolor imanoré hefazot goijjé buli hoór. Yáni ataiyar age ziín accíl, ín beggún beman accíl dé niki? Ín kafer accíl dé niki? Mucirikin accíl dé niki? Ó Rohingya musolman ókkol, aññí tuáñráre hoiyí dé noné, e ataiya ibá neeliyore, ARSA dhahañtor fathi ibá neeliyore, añárar ziín Rohingya musolman accíl, íinoré Islamottú neela felaibó dé. Aññí hoiyí dé noné, ite ataiya fathi ibá uggúa azab. Rohingya musolmanoré uore fujuriyotor dawot diyore jahannamor gaddhár mazé golaibálla aiccé dé. Añárar Nobi sallallahu alaihi wasallam hádisor mazé hoódde ki, hádis beci cúndor fúinno. إن العبد ليتكلم بالكلمة ما يتبين فيها يزل بها في النار أبعد مما بين المشرق والمغرب. Añárar Nobi sallallahu alaihi wasallam de honó uggúa bondaye zubanottú endilla hodún hotá neelaibó dé, íte hoói no fare ki hoór íte. Íte hottór guná wala hotá hoiyé dé, íte ar hoói no farer. Walakin yíanor zoriya íte jahannamor gaddhár mazé endilla gorí fororgói dé, jahannamor gaddhá ibá endilla mur dé, zendilla niki mocrik adde mogribor mosafator duri asé, endilla uggúa mur gaddhár mazé fororgói dé. Dekkó né? Tóiyore, ataiya bóle imanoré hefazot raikké dé, foóla cúruttu zennúa niki ataiya asé, íte imanottú dé neeli giyói ítar hotár zoriya. Zennúa niki ataiya ARSA fathi neeli, ítattú foóla cúruttu iman nái, íte imanottú hárij ói giyói, íte ar zonor iman keéngoríyore hefazot goríbo, wal iyadu billah. Ataiyaye nize bade Allarore tuhmot lagaiye, ze niki Allarore tuhmot lagai, ítattú dhoóñr zalim ar nái, Allaye hoódde. Honó uggúa insane zodi Allarore tuhmot lagaile, yá cirik gunáttú dhoóñr. Aññí tuáñra hoói faro né? Allaye no hoó dé hotá ekkán zodi Allarore honikka zodi fit goille, yá cirik gunáttú dhoóñr. Ikhwani, barakallahu fikum. Ótolla hoóidde, zennúa niki ARSA fathi neille, ibá óilde dhahañtor fathi, ibá óilde katelor fathi, ibá óilde añárar ziín niki musolman ókkol asé, iínoré din Islamottú neelaiyóre kufriyat, cirkiyat, bidaat, hurafat, zalimiyot, iínor mazé ki? Iínor mazé dakhil goródde. ويلكم لا تفتروا على الله كذبا فيسحتكم بعذاب وقد خاب من افترى. Allaye hoódde, tuáñráre wail, tuáñráre zobordos waid Allar torfóttu, tuáñra Allarore ki tuhmot lagor? Allaye no hoó dé hotá ekkán tuáñra misá hotá hoiyóre Allarore fit goródde. Yáttu dhoóñr zalim ar nái, Allah subhanahu wa taalaye hoódde. Eé? E ataiyaye, e ataiya ita foóla cúruttu dinottú neeli giyói íte. Allah subhanahu Kuran mazé ki hoór, فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا ليضل الناس بغير علم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. Allaye hoódde sobse dhoóñr zulum uán, honó uggúa insane zodi Allarore iftira gorón, Allaye no hoó dé hotá ekkán Allarore fit gorón. Yá bade ki, ليضل الناس بغير علم, elóm sára maincóre ki íte gumra, ar zonore gumra goríbo. Allaye hoódde ibá zalim ókkol, Allaye zalim ókkolore hedayet no de. E Ataiya dhahaiti ite hoódde, Allaye bóle itará bóle zulum goittó di feçai de, wal iyadu billah. Allaye Kuranor modde hoto ayator modde Allah subhanahu wa taala, Allaye honikkáre zulum no gore. Allaye honikkáre zulum no gore. Hatta hadisul kudsir modde aiccé de, Allah subhanahu wa taala hoódde ki, "Innallaha harrama zulma ala nafsihi." Allaye hoódde, zennán niki zulum asé, yián Allalla bóli de haram. Tuáñra ezzonor ezzon zulum no goijjó. E Ataiya hoódde Allaye bóle, itará bóle zulum zennán asé, yián bóle halal gorí diye, zulumor doroza kúlibolla di feçaiye hoódde Allaye itará. Toi Ataiya zennú asé, ite maincór imanore keéngori hefazot goribo? Foóla cúttu ite imanottú neeli giyé goi, itar hotá mozin. Yián itar zubane subut didde, ótolla hoódde, e social media neeliyóre añára Rohingya koum ókkolor hálot dekíle beci afsos. Ibá 70 bosór óibo ya. Hók kiyóre hoó, batil kiyóre hoó, iman kiyóre hoó, Islam kiyóre hoó, touhid kiyóre hoó, Kuran kiyóre hoó, hádis kiyóre hoó. Zindigán tobá gorí felaiyé. Bi'sal aqil, bi'sal haya, bi'sal ashira, fa bi'sal qarin. E bura manúic ibár át hondilla afsos lage. 70 bosór óiye iman kiyóre hoó no siner, din kiyóre hoó no siner, jihad kiyóre hoó no siner, zubanottú zendilla endilla hoó felar. Kiyólla hoódde, e dhahait ARSA party ibá neeliyóre añárar koumolla uggwá azab, azab. E ARSA lla bóli añárar koum hoduggún din Islamottú hári zargói tuáñra hoó faro né? E ARSA ibáre difa gorédde re, itará din Islamottú hári zargói itará hoi no farer. E dhahait, e katil, e zalim party ibáre difa goittó zadde re, ibáre hemayot goittó zadde re, nize baze din Islamottú hári zargói. Kiyólla? Itarár akol, itarár cuur, itarár ehsas dhahaitore ki goijjé, dhahaitore gosái di felaiyé ótolla.